Malani bakau tangata Patele, Ahopanilolo Wolfgramm, before Malani benda ubi Wolfgramm Yordani, Malani Wolfgramm kau le Dakar, kita Ahopanilolo kita ubi Wolfgramm Lea, boleh tahu, pulau Lea boleh tahu mah, saya Patele, Toma'akino Atu'aki, itu dia mai terutama di negara Lea goya. Dia memang mereka rumah. Hari ini saya melihat family saya, hari ini family saya, orang tu mereka rumah. Bos macam tu mereka rumah itu ini, jadi orang ada rumah goya. Orang tu memang tua tu, tahu ibu kama Hotani, ini je follow kalau lebih tahu siapa tu mana tu. Orang tu mereka short and sweet. Ramai pun bos. Tahu sokat gua tahu mai fotonya dia yang atas pokok. Mau pemana terbe tahu di bebera siapa kau perengawe yang mula bagiai, tahu fotonya di foto tu hotan. Kau kita nafas pun mau kau tak mau kafe, kau mata tahu pokok lama. Mau
Malo kore de kau Patele kau tape kunau me ai hemi he ahon e mo me mai fa fato Patele kuia e mo me angai e kau Patele ko na to Fakanofo e mo me mai ki Malani e au mai fa Malani kai kabada do programa kore kau Patele mo kihe mo mea ngani mui pe whawhatono Patele ke mo mea mai kiai. Tikoni Waterhouse. Kore ngwe o seminari o toko ua. Whe mau mua he kau mea koni te pire koni. Mo rama mai kiai. Tikoni Waterhouse. Kaya mari pakai kau mau be tau baby le kau tau pamatai. Ibu malas be tau programa. Hai di benda tu pada bila terjadi, kau ada pada kau mau lagi ke kau, dia memfai kamai Patele Toma'akino Atu'aki kau jadi tahu, kau bea dari kau tengah kau ni kau tahu, kau kena mui mai sasi mui kai kalau tu, malo. Kau bagi pemari kau ni ke kau ke Tikoni. Ni kemana tahu kadang kau ni kau mana ada programa agak download pada kau ni kau buat malo. Kita ulo tu. Ye wafa e tamai pe mo alo mo lau mari e ma nioni. E lau mari e ma nioni ki haere mai. Pa fa kola e loto kai na tu ke te koe. Pa ke fa ma fana na loto ko hike na mo ofa ke te koe. E o tua mafi koe o tua taingata Fiona. O ke i whawhitai ai pe o mau lau mari e ke a Fiona. Ko hiko tau ofa o whai mai mau mo ui. Mau si ai pompong whakula koen. Mau whawhitai e tamai ko hina e waka e ki. Ke whai aho mau tataki. He koe aho eni na e whai ono whotutu. A he tangata. Ka koe kaua a Fiona. O mau ikuna e aho koen. Maunga te tamai ko hiko e aho koen uno kātoanga. Mau kei korea e peho lau maare moho tataki. Ke whai tohonia e pek mau tō ke mau nofo ia e piho lau maare.
Hange koe tala hongole re ah koen. Ke mau kei talake ai pe hongole re. Ia ngai maurea mo mau to onga moi. Ka hirio ai whaki ho mau ni mo. Whai tau pe kina ang mātol ka mai ka whawhalang langi. Mau manatua te tamai koe koe ka utangata koen. Na whai ahono tataki mono ako i koe koe aho mahu inga koen ke nau moi. Koe koe whiri ko nau whai. Whai tau pe kina ang mātol e tamai. Pake omo ka te kinau tolu. Ha mo ui whia aho koen. Pakai ke ngalo e nau mo ui aho koen e tamai. Hono ui ki nau tolu. Ke nau talaki haungole rei. Kau mua eke kātoanga koen. Ke kei no fo ia e pe merino. Peha mo lau maaria te mātolu. O hu whanga e mau korene alo. Se suki sto. Ka koia pe ho mau whakamui. E wafa e tamai. Peha mo alo mo lau maaria e maanione. Malo bino. Malo wa Tikoni Woodhouse. Lava jau Wolfgramm da. Whawhea pia kulai tofa. Ene whae tau ki rea tai tari. Paka ose rea tai tari. Tau hokoka tewa ki tau ki pokalama. Malo. Kore ke u whakatapu ka whea tō mawhi. Ka atuanga whia a koen. Whakatoro watu ma kere ka talaua. Pepe ke kere tupu ai lotu. Api ka Ahopanilolo. Whakatoro watu pe whakatapu. Toki lau mea ka maa tui whare whaa. Me ka halauta. Kama ka maa hatai whanua. Ka toa ka maa whare matapure. Ka tapu whoke e kātinari. E pika bōsane patita paini mawhi. Ka koluse kaula e tāsi sa tonga maniwe. Pea whakatapu ke Moseniolo ka maa kau whaiwhikau. Tāsi si. Patele e sake vai sema me kau taha maria. Pea ka patele maris pare. Me ngai kau tahalot koto ape. Whatapu ka motol koto ape. Kau tahin tapo ou. Pea ke ngai family katoa. Kai ke tuke whamalo. Me whakatapu. Masila me kainga me mot mamao. Aho ni kulau koroa pe lau monu. Api ko Ahopanilolo. Whapafongai atu. Tai parokia, Moseniolo. Putuwe ka whinau ka maa kainga lato. Tari whia e wheitona. E pika po. Sane paitita paini ka koe kātinari. O tāsi sa tonga maniwe. Te bheke kau whaiwhikau katoa. Me ngai family ki Ahopanilolo e aho koen. Koe aho peia e whia. Koe aho e whakamaro. Pe maha e whakawheta. Whetuka e whakamaro me whakawheta. He haua koen. Hi ngai whawhangai whae koto ape. Me kauhalauta. Pe pehe ki tanga mama. He lotu rei kua mou whai. Malo e whakitama. Malo e tahi whanau rei. Ke mātā e tāsi se haua koeni. Ha kātoanga whia. Whakamaro ke tangatai ki kātinari. He lolo e ngai whatongia keke. Me taka wahi toke lau he ngai mahina ko hiri. Kai whakawhainga maari aha koeni. Whakakatoange. Ai whakaamu e whamiri koeni. Me ki whanau koeni. Ke nā wau sia sa kalameta koeni. Ko ato e whakamaro. Ke motor katoa. Ko mou wholanima. Pe whaki umba mai. Ko uga aha whawhewhia koeni. Tuk pe mua ke whakasia ke kula aha koeni. Neonga nei lawe pēa e malangare nei ke ahe whae. Kai tuke whakapana atu. Ai rea hufanga o Oceania loto. Koe ofa ka maria, whai ofa ke te ia. O tua whatu, maurabika. Kore teke kau, koe tau mea Tikoni kona o whanu o Tapu e Patele. Kona ne whai tau lot ka mata. Kona o si atahapi tau te pire ke tau woka ki ai. E takan ko Moseniolo ten Tapu tau mea Tikoni.
ke vi ko po mau tu hata o to ko ta ma ko ngalo lo to kai pai lo to kai pung Ua whaita mai mo alo, pa mo la mari e maa oni oni. E ki ke Tapu ake mai, ke te ki mau tolu, ai mea tokoni ua manaki ke mau mau. Whaita apu e kina nge mua, ki nau tolu nau whai ai wholanima mo e whakaongosia. Ai mai singa ai whamiri, pa mo e lupa, pa mo e whoaki. Whaita wange ke whaita apu e kina nge ai, e ki e pikopo, ka mai kau Patele, e nau ilo ai, pa mau inasi ai, mau whai ho mau whatongia. Ufangatu ya Jesu Kristo ko alo ka ko mau eki e wa fa mai mo alo mo la mari e ma oni oni maro pito alo maro pito ko de ka puring awe mo ki to mama e o fa mo e fa ka na ma ta tol ko to pe to yin e fa ka ta ka fa to ya Malo, palpe di tata ma tau ki fas, taka iri pea pa tau ki hoka te tau Wolfgramm, ki rea uaki, kau Patele, ka mata pia Toma'akino Atu'aki. A tau ki fas, te te mai kama te ne whai rea. Malo.
Malo pito, malo kawhipine. Tau honga tia tau rea uaki. Whaoka tia, whawhunga tia, Sion Tasinga. Rea ia Patele Toma'akino Atu'aki. Malo. Pamalatan peka hiri rea Patele koni, tejema mono talunga. Mono kitek-tek. Katoa umea koia hao kotoa kiloto. Teki-teki, talunga, whakapare, kahafua. Malo. Tapu moe a whio e o tua he Tauroro Tonga. Tapu ke eke popo e tau siso Tonga mo niwe. Soani patita, paini, katna ni mafi. Tapu ke kere eike o hata kalaua. A koe api tupu a lotu. Maria tupu imbakulata. Tapu ke vika seni are. Patele sak vai sima. Patele maris pare. Kau patele hono katoa. Ka pehe kau tahinta po u. Me whainga tapu hono katoa. Whatamake hen ke kau tangata. E kau patele unau tolu e aho. Tapu atu ke he ongo family. Ngai family kau Patele fo. Kau ngai fatu ofa ne lalanga ia mo ui. Kau tamai o eki kon. Hatabat ke kau pure ngau e. Kau tauhi. Kau ma kai ngalo tu no katoa. Tai sisi Tonga mo niwe. Tapat kula. Katoa ke sima fua out. Siatap. Tua klau mea masila pa mukama. Kau maa whare mata apure. Tau whanua. Kore peke hufanga atu i he lotu rerei. Mo hiki whe laulau na tatau la whia. Ki halai matua ia whatongi atu. Rea koini. I hoa tāko. I mua ke whakahauka e whatongia. O te ongo ia e o hai kita. Ke tongia e whatongia koini. E whamore pe i karnari. I mua ke pēha ki whakahauhoko. Tua pē. Ki he anga e whepikitaki e motu ani. Te mo Patele Toma'akino Atu'aki. Koe kutupu pe mo Patele Toma'akino me tangata ko parei tuakoi tausinga. Ko taha ene ka umokopuna o moeaki hi atu. Hana mauhoa parei tuakoi pe mo alofaki ki hakau. O whakoloa ki naua e whanau e toko nima. Ko e lahi taha, ko siu ki horewa. E whika ua, Lutoviko halato aongo. Ko whika tolu, ko Maria Vava tau, ko ia o kutupu ai a Patele Toma'akino Atu'aki. Ko whika wha, ko kalolo tunga sipa, ko ia o kutupu ai ai motua goni whahoha. Pe sisi taha rewa, ku senia halai walu. Ko ia e karnari ko tuia to e veveua, ko whatongia be ke talango fua. He leonga i tua, ka ku eiki ai whekau. Hage ko whahoha a kula, ko aho nia o ku mahino, aho no whakakoloa, na mono ngahi tāpuaki ke tai o sisi. Ka koe ke toe uriulātai pe toi uwhi kaua. Ai ne whakawhiawhia mo ne whakakoloa.
Ka koi ai kanari ko fia whafonga pe family. Family tamai, family fae a Patele Toma. I tongani, i murina foki. Pe ke ongo ulumotua. Ka uma si tamai me fae off Patele. Ke o atu ha whakamalo tu a moroto honga moni. Ke feitu una ka uma tayo sisa tonga moni we. I homo whemea ngawe aki a tamai e koen. Whahasino ia e homo ako nekina. Mo tataki. Le whai kia toma i taula. He mai no pego hala whanonga na e whonu he whaingata. E whonu he ngai pore ke kehe o mo ui. Ka koe ahoni ko i kuna. Ko koe ko hambea si ieni. O hange koe ako naki na tau whanongoa. Ko koloa funga nieni ke tayo sisi. Ko tāna ki en kau ngau e ngoe vaine ai o tua. Pe kwhai ai fia, me pata e family. I tapa kotoa pe tongani, ka pe fo ki he ope. Fe whawat fo ke whamalo, ia Patele Kustino, Ulpano. Au maa e kau ngau e kotoa pe, seminario e Pasifiki. I homo tataki, ono ako nekina, whakalau maari, whakatamai, me whakahoko katoma i taulahi. O ni au sia ia e lakanga, mo ui, nane poreki ai. Pevo ki ai, whamalo ki kai ngalotu na katoa. I ngai hufaki, ngai lotu, ngai poupou, kau maa ngai tokoni ke kehe. I ngai tapa ke kehe, whai whanonga Patele Toma. O ne au sia e aho koini. Ko tui i au ki kai ke aha taha e tai fia. Tau fia kotoa. He ko whakakoloa ke tai o sisi. Patele Toma'akino Atu'aki. Jas whai bea ono tatalai whare koe i Ouau misa na toki feia. Ka tupe mua ke whafofonga te family e mau popo ki ofa atu kia te koe. Koe whapau e pe mau lotu e mau e moi mo ui fo ou koe kamata ia e ahoni. Moni ko ke ikuna e whainga na e whai o ke au sia e misi na ke nofo he taula whaka mua. Ka he taimna tau ku ke kamata ia e pasina fo ou ho mo ui. Koe mo ui whakapātere. Ko ke ikuna koe e konga si. Koe konga lahi e ni ho whai whanunga ku kamata e ahoni. Pe kotui koe ki okoko, kuku, me Tikoni, kau Patele, mo tau whae Tapu. Ko ia te mo tāka ua, i taulahi, te whai whanonga ai, i mo ui whakapātere. Ma ua whatu e katinari, kau whonga te family, mo tala monu, i toenga e fua whatongia e tau koini. Kau maa, e ngahi aholotu. E kei omi he eiki, ngahi kalasia Tikoni. Ke ni whakaivia koe, kau maa e toenga e kau Patele. Me kau tahine Tapu ou. Iono rerei, a karia whai wholau e siasi. E toenga e tauni, me mo e tau hanganaki mai. Ma ua whalahi atu, me takere o mauloto. Reverewa maranga, tau atu. Whamarumore pe i katinari. Iai pe i ki whakamei te tua. Family, omi pe ke whakaholo atu. He feitu una. Malo opita. Malo ka senta singa. Lava erea e...
Tikoni Toma'akino Atu'aki, te te tau ta'alonga. Kore peka pule ngā ue, ko whatonga te peka te pire, ko mahu o pire ofa mo e whaka e tau sisi ahon, ke whaia ke whatongia. Ko whatonga te tau pou ke awe taki tā, taki ua, taki tolu, taki wha, kora peke e osi tau te pire o e toe he. Ka mawa te kai ngalo tū, e whaki mo e ofa. Mabilo, ki te kone taruma kone. Moi kotoa e upare kone I loto, e alu kotoa bemba, Patele Toma'akino Atu'aki. Ko e tahase, ki te kone nā. Mamalo atu, nai whamiri, mo kai ngā opo kotoa bemba tau yen, e whakato tau whatongia. Mai kau tangata koe ni mo ruwa na mo ui mai siasi. Mawe ki kei, tau hoko atu.
wa ke tau rea Palau Tuli, ke te mai rea, pe mo tau taurunga, mo tolkona mo ieni ke mo whakate patongia, kana mo tau punga ke mau, kufat mo tau sapa ke mau, kufa peke osi o toi toi. Pamanado at pe wa fangi merimira o hai hai lalo pe mo ngai turiki, mo ki kata ko fa tu ga yes po ta fa le va te na de na le malo. Au boka na pe ke rea Patele Palau Tuli. Mo takari mai rea Patele Palau Tuli. Ke mai mai taurunga ke hoko atu rea koe ni. Malo. Tapu ki taloni musika o kuilang taupot. Koe ki e whakatō wato. O kui he tonga mo i toke lau. O kui talanoa hono whema meni te. Koe le rei ata atape. Tapu ki he kere eiki o whai hai. O kutuha i ho tau wharelotu whakapiko pō. Maria i mākulata. Trou, mo koruse koura. O tai o sisi o tonga moni ue. O atu e whakapapa mārunga. Mea te au. Pe mo i whamiri hono kotoa. Kore ke whakatata atua. Whamore more atu ka tuku ke lava whaiate ki whatongia koeni. O whamaro atu ki he ngai toa fohe kotoa. O mōni e rea tonga ku tala a kau hono fua. Hono rea hea honi. Ko whakatō wato e ngahi whatongia keke. Ka kuhange koe malanga nai whaere nai e Patele. Ahopenia tau. Pakuia i pe tau rea e koe haka ia e tau mate matonga. Ahopenia tau. Koe ki huinga fwoi rea ko ngā e kia rea koe tau. Osi kau toki whoki mai ke whakatapu. E kou mawhana e kuhua rina ki whae lotu. Tau ene whani mai mawahe me koloni. Ko kutu i heni ko tok siot peho ilo ho mawapi. Ko motua whae mawhanga pea. Lahe kui a katinari he kui. Ko kai ke utoi tohi hoko. Ka huinga e mea ko ure atu ton ke ilo pehe au. Ko ulumotua pea ue familia Palau Tuli. Ne halo whae o marike ai lapa. Ka tuke hoka tumua e ku rea. O kuhuko e ahone whare lotu, sio ke te unga hina, pau manato ke talanoa koe tohi ku hange pe ko i loto langi. Ko whakakoloa ia ku e te ahu e ahoni. E ku whia la. Katoa si utap, si e tap. Tung mai ho malai ke uki i rea ai. Paka ia aho te mouhanu pe moulaunga. Hono tala e ho tau whonoa. Ka i rewa hao rea alo rea e kolo o whae e te naulawa kata kiko. Ngai e mea ko lawai pe o rea. Tuku e neongo kau hala ia. Pe ku tahi pe o ku vai e whatongia. Aku mawhana pe hoku loto. O whamore more atu. Whamore more atu ke kau tangata hiki Patele. Pe ke tamasi katinari. Pe ke kau mui fuakawa. Mo toenga katoa e kau Patele. Tapu atu ki ha kama. Pe ka kolo mo yung foto tehina. Tulou mo i kere eiki o tamasi ko no pere whakawhanua. Api tupua ku tau iai mohono tala. Ka kai ke ulawa te rea ko hai au ke uto e a aua. E tuku pea tui tonga fua i kende wholau. Paka more i e pangai tuku ke uki haka hake ai e nā kua kua ho whakao si pe eni. Ke uki tala no ai he whia ko mau me hok whamiri. Tulou atu ki he sinae. Tapu atu ki a Malpo. Tongo pa mo whare. Ko ababa atu ki a makalanga hiwa. Mo kotoa pa mo kula. Kau nima pe eke a siutak. Muhammad Apure. Me kau nima maka tā maka mo i lalfonua. Tuku ke whakaata mua e whainga maren kau ki tala noa. Ne ki pe ki kato rea na whau mo ia. Tāna ki angeku konteina VVP ia. Osi pe mea kato ea no tala noa ia ki he katinari hea honi. Pau tau haka i pe he langko tau.
He ku kakapa ko loto ku e kilkulua. Pa kua fea e matangia e la makona. E ku ikai ko atoki Patele ni e tamagoni ko pala. Pata tupe Patele au kei si e tamaya pala. Ko fia. Ogu ikai ko ngau ilo ipete mau harea tau mo fi unga pa mo kuma fana. Pakai ku kato e foi tolu ko ni. Ko malumu au me ahea mo fonua mot. Fana kato ani ko foi fua ni e hako fotofili. He ku nau ni wa kato ape. Yo ngai foi kulu e nia. Hala wai kai tau. Ko manu ma. Ko pai hotelea. Ka ko nau tulu mo fai lo ya hon. Ko ia ko fa malo ko tinari. To tunga to tenga ko fai. Ko fua ia he hon pe matala ko la ko kakala. Tuku pepe ko la wita. Tuku pepe to ko ma fana. Ko fia la. La ve fana mo fa mo puna ba si ho to fo he ya ni ko ki mo. Fa mo fa ka hi potu ngo we ka to pot si. Fa mo atu ke fa o mana fa. Ke lava ere ai fa ka ka to ko ma fana fia to fa to ngia ko fa e ka nari. Pe hi fo ai a hono fo. Pe la ve mo family mita. Fa ko lo pe. Pa ka to fo e ngata pe ai ko mata tulu. Pa fe unga pe mo au ko tua. A ko tapu ka ho e tua. Fa fo e ngo we pe fonu kakala. Pe fe unga ia mo tubonga mi pa ke mo toi. Tuku ke maurau kau ai pe ai. Ne o koe kau koe toanga he lotu. Tuku a ke whai ake ke whanau nou. Horo pe toho ia. Pe tuku ke whai pe mau toha pai e whatongia. Koe ia ki pore kumau. Whakamore atu ke umatanga kotoa. Matakari katoa. Ki hake whao mana wha. Na koe hakakala ko te molokia. Pe ko whango ta ki hakato hawa. Tuku he koe siu pe tuangalu. Koe alu pe kato hau. Whai e whatongia pakaharea ku tai whiunga mo tai tau. Tuku ke hufanga tu pe tala malo e whanua ko o tua mutonga ko o tofia. Lewa rea tua whatu. Malo Wolfgramm Palau Tuli pai taurea. Ko ko pe ke ku wa dai le vai. Ko Palau Tuli ko ni ku Fakanofo ni. Ko mo do o pu pai ko Palau Marpoi. Ko fai me la pa. Porque historia no o do pegum ka Patele arecio gita. O ia jo. Ko na ko Palau pe. Ko ma to pe. O va. Tau o va to pe ke tau ki komanoa le a kon na to ki. Ke te we tau ki alunga. Mana tu pe tau ki alunga mo tau fa fo akia ma Palau Tuli. Mata toki whao sireva ka Siaosi Tonga, tau ki Poukalama. Ka pure ngawe, wei mai tau te pire ke whai muwai ua. Ko ki tare te kai ngati ai. Tama tau ki whasi, ke deo ke tau taronga hoko. Malo.
Malo. Tulo watu Katu ke whakawati ki whatongia koe ni. Kore atu ke kau whaiwa koe a familia Siaosi Tuli. Famili Siaosi Tuli. Famili Siri. Famili kotoa pe o Palau Tuli. Boma ki loto ke tahe ahoni e tau whaiwa. Ki mua te ke tahe ki whaiwa. Ki whiwa pe nai whau he kui a Palau. Pe ui ai peia koe mau ki whiwa whakawhamili. Pe ngata anga peia ki hape mea te maulawa. Ka ko mau osta hape ang mau manatu ke tangata iki lewa lea toa whatu. Malo. Mari. Mari ka Mikey. Halo. Mari. Kore peke uki ufanga atu e whenga mariko ni. Kore pe mua whenga matamu atu tai Patele Siaosi Palau Tuli. Wa mune more peka ke kau mai ki he tau fui whaiwa whakaosi whakawhamili koe ni. Pea toki hoka toa e tau whanonga. Malo.
Mari lah. Whamorat. Ka konga ono waine ki whakameite. Patele, Siaosi Palau Tuli. Ki te teke, ki ta olongo koni uwheo mai whangata hafe. Mahalo, o watu. Mahalo, mahalo ke family, ngai whakamia. Tāna ka pia muofa, kātua muofa na whakatopi Palau Tuli. Mari.
Kau bido pamalo channel to mobi ni amai ke Fakata Fatunya. Kau apa ni ke tomu di tahu katoanga. Pada mari kau ni gua ni am Patele Tonga. Tahu dia. Hokumai pun tahu mah. Mau. Tapu kite afi o te atua mafafi. Patolo atu. O te kere e ariki o whakawhanua. Tapu atu ki te ariki e wikapo. Tantal mafi maarotu. Katoa. Ka kua ukore. Ka whamau marotu te tala whata pakato o te whenua mo te rotu. Ka taa ki te matua nei. Ki whawhakai atu. Fabrika mai. Sas telefoni o roka tonga. Whawhatai lahi ki te ariki maa ni. I tala tau ki kua whai ki tau maui. O te wau sia rea i te aho nei. Ko te aho pe o te fia. Ko te aho o te pāma wawa. Ko te aho o te hikitue. Whamaro atu. Ari kātinari. E na mai ko whai. Ke motua koini. Sas telefoni roka. Tonga. Au se awa whakoa koini. Ahoni. Ko tu weua. E tātara I whare. O ke whai. O kau tāte whaiwhikau. Whamaro atu. Ke parokia katoa pe, vai furua toa Tapu. I te kotou tokoni kua whai, ki te ki matua nei. Wau sia te awha kaloa nei. Ahori. Ko pāma mama whuataki mo aka. Whinapanilolo. Awha tau. Ulu mawhao. Kona tau tue te aho nei. Hanga kia te au. Ko fuafua Patele ni. Hu mai. E papalo kia ni o fo. Ko ahu ia ko fia I tahu nei. Ko whanau mo sastonga. O kulahi takata iki. Kasi sini takata iki. Kai loa te ahe taha ia. Toi pia whanau. Ko ia io kou tue aho ni. Te kuku kauna kai whatongia ni. Ko ia ka whatongia mau aho nei. Tu whanga o sastonga I family tamai. Takata ariki. Ko sate mau o tonga. Sabata ni o fōu. Roto whoa. Motonga reka hapai. Whina ariki. Pene mawhitonga. Sabata mo whtaurua ni o fōu. Wai poa. Ta whahi no top Tapu. Ko ne sefia ni aho nei. He na namoa I sastonga. I sas wesiliana. O matupu I wesiliana. Ka ko whina sastonga aho nei. Ke sas katolika. Te kua utui. Ko te whotu utui a te ariki. Ke a usia tumtumu o te aho nei. He ka pau le nofo I te mutou siasi. Ko utui kailo aho nei. Ka kotaka. Whiri tawa taina ki tono loto. Ke se kumi. Ke se maui maa ni. Ko ia. Mutou fia I te aho nei. Pati ki tānoa whatua kondisi, tānoa peki ni o fō. Tua nei o me whina o li hau. Nei ne tama. Pena ki whakautua. Pena si mau ki whakamawhai. Nei wene ki matatahi o tuku ai. O se rau mahina. Korota li hau. Ko li hau ka toa ia. Kau tui tonga whika whaia. Ke tāna ki o me whine, ke na whoki mai amu na tama. Whaka te tāna. Toko rea ni te whine. Tāna ki ali hau. Mālo me te ofa. Ko au ia. Ko manaka wāre au I whakani. Sastonga. Ahoni. Ko whanofo koe te tūga koe na. Ko
Ko pole mo ke family. Mana ka wari. E fatongiana. Ko fatongia ba fatuki-tuki. Na ka ke ui ko hatagata. Na ui ko he otua. Mana ka wari fatongia. Mana ka wari. He ka kai ko tope. Tik fa ui. Mei tai mi ki tani. Kita no fa tua ta ha. O koe whaiwa, tau mātau ino fōu ka tāmanu uri. Paka tāmanu uri, ko pau ke te auru ke mata wharawa tātai, sio peke tamatapa o te rangi. Ko te meu whai, ko te whatanga. Ko te ui, te hau e manu. Ko whatanga o ia ku reo lahi, o peheia. Au! Au! Ko tana asi mai te manu, o ku hiki rewa te whatangi ia. Au! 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 Yo ka tata whenga koe, te tahai whe manu ki ralo, ke te tai, mana tui, tō lahi te kautā manu ia. Whatangi mai mei he. Pero te whenga rewa, ke hau whi manu ka kita, po te pere kita. Oi! Aui! Mari wa. Sas, telefoni ko ka toa. Mari patore son. Ahoni. Kama e sisu mowo. Tana kakai ko pulanga. Ko pau, ke te mau ere o kuwawo. Ere o kuif. Ke whai aki, ko whakau kakai. Mana tui, ko mamari, o tuifia pia se tane mo kakai. Pero whatangi te ki whai. Oi, au. Ke sokma. Koi ai. Ai. Watu whamaro atu. Kia kotou. Kotou bebe ahon. Kona kangi. Nō mōni koe ngau. Whine pani lona paki tua kia. Wafo ko taha usia. Ano maani tau kawhata. Oka maki. Tau tuku osi ki uta. Whawhao mātou he. Hase. Aia. E kanari. O wate tala monu. Whitona. Tō ngasi kau whiwhikau. E mo sas katolika katoa pe. Wa whanua tonga Tapu. Mālo lahi. Ahoni. Ko whiwhia. O whampe ka taimi ata. E te mui ata e hala. Sas telefoni ko kata. Me family ko ini. Sas. Una fasta ko ahoni. Os pekau ke ta kule oku. Pule sia sika te koe. Tari koia. O tari koa me katoa pe. Ta tau ai pe whaingo fome whanata. Tala munu ka te koe. Whatuke whanata aku pole ki ai. Ahoni ko mau whiwhia. Ahoni ko mau whiwhia. Koe wā, koe pole kuke whai. Tua whātu. Whati ki whamete, piko kore a Tonga. Ko more mai. Ki rawa mai ki Malani, ko whiwhia whasi pa me family. Tua whātu. Mau pito Patele Tonga. Nama kainga me niwa. Rawa ere whatongia. Ko kawa mai ne kawatu ko tau programa. Keke mai tau tarunga. Ke whakatau ke whatongia. Patele Tonga. Ngaro Patele. Mari. Koko e mei tau wha. Ko whekoa. Tongo le reka. Wai poa. Loto whoa. Ko huri eni. O mau o. Kana e aure le while iki. Takai whara ki dua whou. Mau piti ka. Koko e peo koe niwa whou. Teu mari ki niwa whou. Teu kau mea mohataha niwa whou. Ko taimi ei.
Aku tua e fasi. Au. Au. Kamai. Oh, iwi. Au. Tikoni
kafe na Patele nalon map. Whawhanga ki mea. Ka Patele kai sisi mo e katoa tau whao. Ko le mua e whainga maari e koe ni. Whakakato e whatongia. E tuk mai e Monsignor. Warea e Monsignor ke whai peha ki taalo monu. Ki kau tangata. Ko whake nao mo ui. Ko hipe koe kōsi e maanioni. Pēr tau lau Tapu aki ai. Mata mea tau wheiva. He ofari oa e ngai whamiri. Na moa e whanau koeni. Pea fuaki ki he eiti. Siaosi e Palau Tonga. Taimi koe nā mau Fakanofo o Patele ai. Osi ho mau hiripaki ni maa pea mau o mai o whiiloaki koe mai kau Patele tai o sisi. Matu o tuangi, Patele Taniela, Sepa. Koe nau whakareana e pehe, welcome to the club. Pau kai ke fu mahino ia ke te au pe koe kalapu. Pe koe kalapu Tapu, pe koe kalapu inu kawa, pe kalapu inu pia. Ka hau pea e fuoloa e te whai whekau, e te nofo i e mo ui whaka whai whekau, pea kutoki mahino rewa, ai kalapu. Ka koe kalapu ia ku hinga, koe Fredero kalapu, koe kalapu whakatokoua. Pe ko hoto tokoua Patele, ko hoto tokoua moonia, i aho o e te Fakanofo. Pako ia o atua ia e taalo monu koe ni ke te kumotolu kau tangata. Fisi koe nu kumanofo i abi. Na ne hiki ai tokoni ai ka narina ne whai ka te kumotolu ho mo wa ahi maiki. Ka inga fo'ou. Pena whai ai whakaloto lahi. Kau tangata kau kaua. Lau he kau fisi koe kau kaua rehu. Kata wibilah ke whai ngā awe ai eki mo ke talavou si ta koatu ai ai whakatokanga ia ka te motolo ai mahu inga ke moderate mea katote inu pia moderate inu kawa moderate koe afu alohe po uri moderate ngahi telefoni moderate ai kega mea kotoa pe ia ho laka, ho tu, ho sio moderate pako ia ko tu pena e mo toto loto pe ia ho koto e whai whanonga ko whao se urea koe pika watu pe ia te amoe taimi koe ne atepitu taimi fu koe ne atepitu koe coming, he is coming. Koe coming go whaamu maa ki tau tolu, koe mea whaamu moe coming clean. Pea ko whakakaukau, whai toko tolu ko mou tolu, o mou rotonga clean he taimin. O gaya e polo kalama ui koe man's alive. E whakahoko ia i he tau kahau. Koe kau sos le rei ki mou tolu, he mou rotonga clean. Ke whakahoko e polo kalama koe ni i lilo i tawhaanga. Ka koe polo kalama koe ni tūri mo Siaosi mo Toma, koe o mai ai mātu a tangata o ngahi parokia. Pea whai whanonga i e wiki e ni, te whanongo aki, te wahe aki, pea vete ai ngahi whakapona. Wavering the ai ngahi whakapona ko ia koe oku. Tak alu holo pe mo mātu a tangata. Prokalama koe ni, prokalama pe ke mātu a tangata pe. Pe koe kau inu kawa, pe kau inu pia, ka koe mātu a parokia. Ke whakai ki nā tolu pe panau, whenga ke nau se bahea. Koe a kou pore ia i ki mō tolu, ke mō paila te e prokalama koe ni. He koe prokalama koe ni kono teu i. Ai kai tangata oi parokia, ke clean to you, clean to everyone and clean to God.
Aia ko me aia ke maui ke maa, ai whakakau ke maa, ai loto ke maa, ai rea ke maa. Katoa, toonga mo ngah mea ko toa pe ke maa. Aia ko whakaamungia, ko ngā mo loto ngā ke maa, patau ke maa ko ia. Ke tau whanonga aki, ke kamata polo kalama ko ini. Ko whinga ke maa atamai, ka mo loto o kakai tangata, o Taio Siso Tonga mo niwe. Ko ia koe porea kuan maki motoru, o whalaer ka ting motoru no katoa, whakamonu ia, koe ngā ue ka moe Christmas tia, ma tā ko o monu ia, ko ia ko salut, ia ka ting motoru, fo i tau tolu ko motoru, whakamufunga e kau Patele Taio Sisi, malo e kātaki. Putai mi koe, pān mo ngā, fi koviti, me ngā fua katongia nā mō whai, at the end, o ku mō amsia takato, ai lakanga, koe whai te kau, o whalaia māngo. Malo pito, malo ka Patele nalo maki, me rea ko whai, i whawea Patele Toma'akino, mea mai o whakahoko atu, i rea, mai kau Patele me te whau. I whawhangai pe, whakasenare, ka mai ka purengau e parokia, ngai parokia ne apa mo o fa ko hu tu ai o fa mo fo aki pa ko ni mo no do ere vi ka segnare e fa va te to na ki ho to tori e ma me to ko ni ai ko ta u fa to ko na u ia ma ro ho mo o ma ro ho mo fo aki to ma ki no ni fa ya te me mai ka pa ki ma ro Korbe mua e whenga maari e koe ni ke whakahau ko atu e i whatongia koe ni. Ka ki mua ia ko kore pe ke u whamarumaru atu pe i he tala whakatapu na e ka mata akia e katoanga mamaru e aho koe ni. Ko tui o ku Ahopanilolo e katoanga e ku whaia e homosia. Ka kou tui pe o ku totonu pe ke kongo atu. Ka ke ao atu. Kia te ki mutolo no kotoa. Ai leo e whakamalo me te ki mautolo koe ni. Ka koia kou tu ai ke whakakonga ia ko a huku ongo te hina koe ni. Ai whakamalo ko ia ke ongo atu kia te ki mutolo. Ura ke whakamalo ko e whakamalo ki he eiki e pikopo. Ia katanak mafi, ko hia ko e whalau maari e lelei, e lawa ke whakahoko, ai o Ouau mo e katoanga mamalu e aho koe ni. Tene tari ai ke mau whakamooni, ke mau hoko ko e ne kau tau, ko ne kau sotia. Tene tari ai ke mau hoko ke kau sevaniti, ke mau ngau e whakasevaniti, ama e Taio Siaosi Tonga ka mo niwe. Whatawange ka mo e otoa mafi, ke ne kei whakapurupuru aki pē, whitona, ka mo e fua whatongia ku ke whakahoko, ko hea koe fua, ko e kato, ko e whatongia mamafa, ko ke fua siam. Ko nau ai whamalo, ko e whamalo atu ki he kauhiwa ko e palaukia, ko alofa ka te he te palaukia mawhanga, ko hea ko e tataki na mawhai he ka atoanga misa, Lava lelea e Ouau maho ina taha o e aho, e whakafoofa, e lava lelea. Patawange pe mabo o toa mafi, e kei whakaivia ki Maudolu, ko hea ko ngai whatongia, o ko hanga mai pa me muana. E he pe whoki ai whakamaro ki he misterio ko ine sortake, ko hea ko e wholanima, ko e vahe, ko e ofa ko mo e whaaki o mo whai e aho koe ni, ilo ai ai whaafe whalangilangi, ka te heke toenga o e kau whaafe. Kono whahau se whamaro ki he ngai whaameri ko toa pe, ka aina ko toa pe, ka pehe ki he kau ngā whanonga i he tui, me he ngai palokia ko toa Tapuni, o toko o mo ua, ka mo lawa mai, ke tau kau ngā kau whakataha he whakamooni ko ia, ki he ui, o whai ke te mautolu ni.
O kui kai koe whaamiri pēna e whai hono wohi tāma ki Mautolu. O kui kai koe whaamiri pēna ne whai ai na moa ke ki Mautolu. Ne mātuunga ia te ki Mautolu no kotoa. Ne malawai ke mawau sia mai ai e aho koe ni. Ai hufaki, ai lotu, ai akonaki. Ai ngahi tokoni i he ngahi tapa ke he kehe kotoa pē. Ne makatuunga ia mawau sia mai ai e aho koe ni. Kai kia harea e mo ua. Kai kia harea e whiunga. Ke whakahaunga ia ke ngahi ofa, e ngahi akonaki, e ngahi tokoni. I he tapa ke he kehepe o mo whai mai. O malawai ke mawa o sia mai ai ai aho whakakoloa koe ni. Ka kumaukoa ni atu pēka te Mautolu. Hamo hufaki. Ai ka atoa pēa e ngahi tokoni na mo whai mai. Ai akonaki. Ue ngahi tokoni i he ngahi tapa ke ke kotoa pē. Ke toi riunga au ai. Ko ia koe whatongia koe ni. Koe ka atoa kau whai he aho ni. Koe ki step si pē. Ka koe ka mata atu e aho ni o hoko atu ko tui. O mo mea i pē. Koe ko ngalahi au e fua whatongia. Lahi ono ngai pore, o kai te pūri ka te Mautolu. Ka koe ia kukore ai ke toi riunga aua, riunga tolu, riunga whaa. Ai lotu mo e uwhia. Malawa ai ke mau, totonu ke mau whai whatongia. Lawa ke mau hoko koe se wāniti. Lawa ke mau mui, ki he Patele tū ki mua. Ko se Jesu Christo pe, ka mene tāsi ki ngā. Ko ia e rea me whamaro ke te Mautolu, ka ia e hamea, koloa, i whuaki. Ka ke koloa pea e tonga koe whamaro pe. Ka ko ia kumatuunga ia e hoa koe ni. Maukore ai homo hufaki, mo mautoko ni, ke hoa nā tuku, ka hoko hoko atu pe. Ka pau ia i ha tō whatongia, ngai fua whatongia, ka ngai ngā aue, na mau mea mai, ngai whatongia ko ia koe te tuha mo tāu, ka mo ianga homo wakai, mau kore homo whakamore, mau kore pe homo hufaki, ko ki mau tōru koe whanau pe. Ka paure wau pia iha rea i tāu tō ki tua. Kore te ufanga pe he tala maru, me whanua me lotu. O whalahi ato ka te Mautolu. Ko korea pe mo ufaki ta fe ufaki aki pe. Ka ko tui ko mea pe ia. Te tawa si ai e ta mua totonu. Te tawa si ai. Ai ko anga o palo mes mai he ta fe ufaki aki. Ne lewa malanga to whatu. Nō riro, māloka Tikoni Toma'akino. Nō whongai Palau Tuli, Tikoni Siaosi Tonga, e whamaro, e tātou i tau whai. Kaka ke whakaroa, whakawhi ai te e kātinari, e te wapo e ka hisa tonga pa niwe, e mea mai. Kaya tau whamaro, o wā whakatunga te tau kātau ngā ahoi. Mālo. Pito lua kukore ke u whangatu pe whakatapu kakato kua whake kamata anga ka mo oke whakaosi ai tau kato nga Malani koe ahu whawhiwhia koe lawe i o ku mawhana ea lolo asi e tau kato anga kukore pe ke hoku pe whatongia ku whakaosi tui ka pauti mo mea mai ki muani. O tu atu, tāma ka mui fuakama. O wala whaka mo oni ki wahi wahi. Kai koe aho ni pēka. Tātu o lahi pē, tā wahi wahi ke ka whaki ko ia. Tau pore, tau whiawhiai. Tangata eiki pisope ki mua. Tau wha me a kau ki he
ngā au e whakamisiona, mo whanau tama, kau te whire me kau tangata tonga. Kau whahemata i muri mamao, i ngai kau taha lotu, kau taha ui fuakawa keke. Ko klawe iai hani ipe e ahone. Nau lama mai, ai tai peheni e tako toa pe. Se nau kore e poaki, he nau kau pure. He nau ki malolo mai, he o tau ki motu tupu anga. I boania, na foweta, ma aweia, Filipaini, i ke atu e ngai whanua keke. Aria, maa foki e kau tāpo o kehe pepe kau Patele. Ko fia lawe pe ki ai. E taritari ki nau tolu, e mone whakaluku fua e taritari ane uhuna. A taha mo e kau Patele, kai pe lawe ki ai. O whātō whainga maari e pehe ngahi, a whanga pe ni. E toi pōre pe. Toi e aonga pe ki longoa, pe ki oua, e iri fia pe manama si. Ai tau tupu. Whakauha pe pe ki whatongi area i. Fish. Whakaluku fua i pe, i tau potu tahi, ai pōre ta tau pe. Kai ke huinga eni, maa ni o niange ki mau tolu. Ka mui wakawamu kau Patele. O mea mai pe. Ka mau tā e whihi e ngahi. Whiwhiri mo te kumi. Mai pōre, mai keke. Mau inga pe ko i hui, whiwhiri ai ui. Yo tau kua ngā. I tala noa ki ai ngahi rea. Maria. Kau Patele fo ou. Nau whawhongai mo ngai whāmiri. Tapa e ngahi rea e ni. Mawinga koe viviri aho ni, ka e whekumi ke ha whaunga. Ki tōku hoa e, whawhawha kureanga, kāki mo ia kāki he, tala noa ia e tala mo tōe. Tala man tā uri. Ka kune mai e pōpua koe ko uhinga ki ai. Ai viviri koe te mau, tau kumi ha whaunga, rea mau e aki he. Ui wha evangelio fo a new expression, new method. Wha maa popoto kua ia, ai wha fo oue evangelio fo ou hui ki ai asiasi. Koe hui koe li riu, ai kua ngā, koe mamani au li. Pau pe, neongo kutu mau pe whekau. Se surta tau pe ane afi, ko ia pe au ni, ko ia pe ka au. Ko tau kumi pe a whaunga, e alwhataha mo li riu mambe ai kuonga, pe a kehe ai, auro whakafōtunga kehe, o fuwhie maui. Ko tui koe pōpuaki, whakaosi, whakamaapo opo pe ia, o whanongo ke ai ngai rea, maonga e honi. A kumi a ngai whaunga. Pe ngāwe koe a social media, o kuhange pe ia ka tolotola e tsunami. Tau sio me mama o puri, ai mau ia toi ilalo. Koe mau ko ia hoko ia ki tūkunga whakakau. Aia ke whakarea e taha. Koe tau tangata me tau whiwhine koe aho ni. Nau tupu hake a takai o e mea ngā ue whakaonoponi koe ni. Pea engage tu olahi kia e nau tokanga. E hoko pe ia li riu ai saiki. Kai ke fulava matalake pe. Li riu mo language, mo expression, mo now view ke reality, now well view ke mo'i. Pea whai atu pea e whakahai e talanoa lotu, ka kei o atu he me foti motu a. Tau tunga ke ia, pe mai whanau ia, pea me mu talanoa ki ai. Uhinga ia kau tangata, kau Patele fo o, whanong ka loni mafi. O whaampe ke mui aki ke tau e koe mea koe a. Me whaafea ki mou o tolu. Koe tau administrator fo o whaka Patele ni maki. Tau wapi koni ko lilo i ta whaanga. Institute koe hoko at pe me
Tapu Ouau toki tā kei tieni kalomata. Te tau kei hoko at pe moia te ngau ke ako ne kina ki mutolu. O pande mo makai e fupanga lahi pe a mutolu wako ia kau Patele. He ta, ki he ta. O whalere at foki Amerika. O whahemata pe mo e kore. Te tae mo whamalo ke nau tohon la. I kai ke kei malama ia haibi o tau ki tāsis masiva. Ka ko tala noa ke te whako ia ke mo tau kai ngalotu. O ngoi pe au kai ke whea tai mila. E sa bishop ke fu whakamore lahi ke kau whai whekau au Tapu Ouau. Ko kamata ke e whai a whaki skola siki. Ia e ki tangata ke tare ni ti musika. Ka koe whaamuia ke hoko alilo i ta whaanga. Ngego ki tōku hua, mo e pore whae ero ni mafi, ke kau Patele fōu, ko whaamuia. Ke whawhora atu e mona si asi, ono ngai whahino hino. Tau te whito ke tala noa koe uriu e kuonga. E ao ki mo tōta mai mo e whae, misteri e tau ki mea tō oro mo whanau. Wa peo tau hanga whakaparea ki nau tōru. Lama pe, ke tau papai marea, tolo ai misini ko ni mo ngahi mea ke nau sio ki ai hoko pe no molo paki makuia ina whakapaka ok atu koe tala noa ki apure anga e o tua mo se su me kau sangata whawhetai pe ke mo ui pe ai mo ui whelo tu i tau mo i ulo pe ia o whanua koe me angeha palani te kehe e tala noa e lotu Fiu, huki a ke oki whare lotu. E mau atu ia he, ngai whei tu uia, o kau e pe ako whakaata mai. Ke hange tu e noa, e tae mana koa, e ta whaakia lotu, ai na tau whonu ai whare lotu, koe monu ia o tonga. Whaamu ia, e a koi e kainga lotu, mahe atu, ai whaino hino mea usia e tui, mileniu meni e tolu. Kei te pe baka o pita, Nea ngono anga hala ia. Pehe tof peki mauton. Ka osi e wawa. Mea vai mai e peki mauton whanong ke rea ne whai Patele toma. Koe kore e pe hufaki. Ka koutou e tānakia. Mo hufaki pia mo urea mai. Rea whai na whanong ke si. Maa whana pe a rea. Ka whafonga e tamai e whaameri. Patele Siaosi Tonga. Ka kua koe whakaosi e ni kai te utoe rea. Mo urea mai. Koe hui e te mu whakalongolongo pe. Ka mau pahe. O ki haka pe kutala he miti a ngai mea. Tau loto mamahi ai. Ka ki ngālo eau ere mai toko ta. Po whatomala he naku kaunga. Au foe toko ta koe. O foha ke loto. Au darang saite. Hoka te loto. Koe kore ia. Mo urea. O ilo pe pia tau tala whakonua. Na nai pe. Te rea ka Patele pe rea ki a o eiki. Ou. Ko mo tokoni ofta ka mau tolu mo oni taha. Pau kai ke lama whakahoko. Anga tonu. O lama mai ka tea. Koe tamaia. Ta nea mai pe mo pe. O e whakao asia tiko popsi la. Mo mai mo tolu. Wo steu ia nia ke utaria kona. Moi merie. Moi ha. Koe hui koku. Maari o nia kaaia. Hama ke pai mo mate vawe ka wāru. Alma kukolosi la. E loi veia. Koe poini. O rea peke whanau. Mo tokoni. Whakafuafua e pāsi e mea. Nā moe pāanga. Ame whakafuafua. Ka pau kia ha mou mea ofa. Mo mai mo tō mai kā. E mo ke a atua koi. Lai pe whangi channel for all ma whangi seniti. O mo si wha maa whana te mta ame sirin la la. Whaka more kau Patele koe kau kwanga. Masi ia ofa e kakai. E nā sia e tai mea ke tō Fakanofo pe Tikoni. Mai kāu mai. Mā whana pe tā mai ne hawhane. O ngā u e tokoni e tai sisi. Mā whana pe a koe umoto. O ane maka taha mano whana. Kei Tikoni e ki Patele koe. Ka whanonga whano mo oni. Pulahi ia. Overwhelming ia ke kinau tolu. Pea tō lahi ia ke tō. O vare pe tau palo kia. Tau ki fukakai. Mana tui e mamai e pe.
O si Fakanofo mai, ako me seminario, e mamari e ia peta i me tapa ko kore e tapa ko pate. O te mo wiriu pape ka mea parokia. Mo wolu e lue mamari e whanongo ke kakai, whanongo ke lau maari. Taim tatau e ala au mareki mo toria ku mea o, atu hau motoka, atu hau peeni. E kai ke tauanga ki tau tona tau masiu. Koe kore e koe kainga lotu. Mo ki whakaparea whake unga pe. Ma te koe tolui. Fua kama koe ane nai. Koe anga whakamasive siva. Koe talango fua. Koe anga ma. Tapakina anga ma a eloni ma. Toni ke ka mata pelo ni ma ke ma ai kiri. Kako a pe matoro. Mato ke o me koe mi fisi. Mo a hinu kapa. Ula loi fi koe fisi. Koe raki mea ke kau senario nala. Ki whaingan. E toki malama ke tau maa i lotu kamata i tua. Ai ke tau ki fotu le rei. E ki pa nefu kau senario oi. E kau Patele ini. Nau ki whakau mai ngai tai koe kau ki e kura. O ki moderate a ke koe. Lau ka lodi e. Tuku hua pe talano a ka whatu atu. Mone mone e motuan. Whana pito tau wahao. Wangi ki pe mo mai pe. Hala tauri ki. Api ko Ahopanilolo. Tia mamata si kau. O nei muri. Haka mai aho ni manafa koe. Akari mo tau fasio pe laivi. Manafa i makulata. Tanto to pe. Fakanofo pe. Ia e Tapu, ia e Patele. Soka tau manuia. Toi pe nia. Hoko atu. Toko nia ki nau tolu. Koe toho pen ki waki utai. Ki taki e nau pangiwa. Koe kamata. Noa e nau wholau atu. Loto ani. E nau tui. Nau ofa. E nau eiki. Nge koe ngai lea maari e kuwhai. Whonga ngai whamiri. Nau Patele te hou. Ki a koe. Tala monu ata weekendi. Weekendi. Wau he mohoni te. Tonga eiki. Whaiai me ngahi lotu. Laka ma sisu. Tala monu ati mo tolu. Ouau whakawhonu ai. E ulere atu ki ai. Fo ngai te kau taklot. Toi ngai kau taklot. Ouau whalahi atu tala monu ka pumpungi koe sapat. Te ulere ki ngai kayanga lotu. Te kihe ni pia pumpungi koe. Whanau kinti te nau ki. Te ke ngati Tapu ake tau ki taisi. E mo te tau koro ape lotu. Tau kaka, te nau hiwa pongponga, tatakia, litu sia, palokia koen, te tau whanau wiki. Look forward au wiko pitu kiai. Tala monu ati sāpate. Malo kau Patele, kapo, katakla, mohanga, brother, it's good to see you all. Just mentioned the presence of the religious priest. That's something that's wonderful, can be inspiring to the people of God. In spite of our smallness, not so much resources-wise, God still enriched and filled this little country, this little diocese. I think your presence, brothers, sisters, only overseas as you return. Some of them immensely are here, coming back from the mission lands. Breathe afresh, hopefully to go back with the gifts as a Tongan and as a Catholic and as a Christian and reach other people worldwide. So all the best for the Christmas coming up, the New Year. Whakakai ki tau te whiloaki, manapa koe ni, ala monu wā te tau whalau, tau whē mei mūri. Nā iaho te tau whēo iai, maho te pia, nā whamiri, ki nāsi e merino e eiki, maho whake tau whae tāpu Maria, te wherewa whawā, tau tau watu, ke tau lotu. Ke wāwhai pēta mai, mai alo, lau maari maari honi. Kolori a ke tamai, mai alo, lau maari maari honi. Wange ke awhia i pēting mō tōra eki.
pamai Tapu ake atu mawhima, kamai, alo, la mare manioni. Ameni. Mafi na kati ko pa. Pamalo kangalo tu, lava ka Ouau. Wa si o veka fagi ko aki lai bebe tuai, to pe na me la bebe. Ate wa ka u. Kalau mau ada ada buah pompong, kalau itu. Ada ikut pemotong me komite dasisi, lagi pada dia tu amajo me komite dasisi, kau nono na Ouau, pemotong more ye me komite dasisi. Pada dia kau ni. Kalau itu. Kalau tepsi live na kekai. Ai kata ane,